Dwi'n dod o Canolbarth Cymru, o Llandrindod. Ces i fy ngeni yng Nghaerdydd, a dad yn Gymro, mam fi yn Americanes. Ces i fy dylanwadu pan roeddwn i'n ifanc gan canu gwerin Cymraeg, gwneud hwnna yn yr ysgol. Wedyn mynd ymlaen, cael fy dylanwadu gan pob math o bethau, pethau arbrofiol, um, artistiaid yn gwthio ar y ffiniau o bethau. Ac um, Ie, yeah, wedi mynd ymlaen i astudio um, celf gain a cerddoriaeth yn prifysgol. A wedyn uh, collais i, i fy llais am 2 mlynedd. Um, hwnna'n ofnadwy achos roeddwn i just eisiau canu. Oedd hwnna beth roeddwn i, yr unig beth roeddwn i eisiau wneud, dweud gwir. Mae fy llais wedi dod yn ôl yn, yn gryfach, dwi'n credu, ond hefyd sy'n bach wedi torri, ch'mod, yn llai pur nag oedd e fe. Um, a ie, yeah, mae cerddoriaeth fi yn... Um, dwi'n disgrifio fe fel gwerin cyfoes um, gyda dylanwadau trip-hop. Dwi'n hoffi pobl fel Björk a PJ Harvey a ch'mod, tipyn bach o Tom Waits a ie, yeah, mae hwnna'n dod trwyddo yn, yn y ffordd dwi'n canu a trio defnyddio llais fi yn ffyrdd tipyn bach yn anarferol. Dwi'n gweithio gyda Noel Doak a mae fe'n dod â llwyth o profiad um, a mae'n bendigedig i gweithio gyda, felly mae fe'n gwneud... Wel, i weud, weud y gwir, roeddwn i wedi dechrau mewn band a fe'n drymio. A wedyn, oedd hwnna wedi bennu am ambell i reswm, a mae fe'n hefyd yn chwarae ar bas dwbl. Oedd e wedi ffeindio'r bath dwbl mewn skip a wedi rhoi e nôl at ei gilydd. A mae'n just offeryn ffantastig, mae'n chwarae fe'n bendigedig a wedyn mae yna problem gyda ni, drums neu bass. Um, ac um, felly gyda'r lwpiau, mae'n gallu gwneud y ddau ar yr un pryd. Um, felly ni'n um, adeiladu loops gyda um, offerynnau acoustic a um, electronic hefyd. Roedd uh, Björk yn un o dylanwadau gynnar fi. Um, roedd chwaer fi wedi ennill back catalogue hi ar Radio 1. Felly oedd gyda ni popeth, Sugar Cubes, pop, chymod, pethau gynnar thi wedi wneud yn Iceland. A dwi'n hoffi bod ti'n cael syniad o gwlad gwahanol hefyd, mae ddim yn ofni jyst bod ei hunan. Rydyn ni wrth ein bodd yn cael EP allan. Um, wnaethon ni recordio fe gyda Charlie Francis sy'n dod o Caerdydd, wedi gweithio gyda Sweet Baboo, a Future of the Left a bandiau fel yna. Um, ia, oedd e'n profiad arbennig o dda. Wedi mynd mewn i'r studio am 2 ddiwrnod, dod allan gyda EP pedwar gân. A ni jyst yn caru fe, ie, ddim yn gallu cael digon o.